Emilioni emo nuguta ibere nigo bakora amatemo abo amanene a KCPE rituko ria rero, ekero keria bakorera amatemo ayio ase egeka ki'amatuko atato bono. Omowaziri bw'esemi Professor George Magoha nigo atebire buna ebikorang'a bitato bi'ogotema koiba amatemo nigo biakorekana ase chinsemo ao ao. Koreng'ana na Magoha egekora egetang'ani nigo giakorekanete ase ekaunti ya Marsabit ase omoteneneri oyomo bw'amatemo Aagete amatemu chibicha na gotomera abanto goetera ase esimi. Naboigo ase ekore gia kabere nigo egotebekana buna omotenenio bw'amatemu naende korwa ase ekaunti ya Turkana nigo atogete namachibu y'amatemu ayio. Nonya nabo nigo amatemu ayio bono arachi korarigwa na gosoka inse ye chiwiki ibere chire bosio. And going by the progress, we shall spend similar time like we did last year. I'm not going to repeat myself. You can also use your brain to remember how many time, what is the period that we used last year. Which if we delay, we shall get to that time. But don't be surprised if we complete a little bit earlier.